Yang mangda malinggih iriki ring sisi kangin. Majeng kaja Bapak Bagus, sané mawastra putih, tunas titiang malinggih iriki dangin-danginé. Mangkin titiang nunas ring ida dané sareng sami, duaning aci panunasan panyendukané sampun muat. Ngantos dumun orti saking pura désa. Yaning ring pura désa sampun medal topéng penasara, wau iraga nedunang panyendukan saking riki. Jung Beru. Oh. Riki dumun anjing méja. Nggih, nggih, dumun. Ampun kénten. Nggih. Boglong-boglong niki udah dari supéntunya. Nggih. Poléng-poléng. Tuh, kadén poléng-poléng dadi pecalang, tan. Nah, mapesengan Begawan Rama Parasu. Énten. Begitu né kuning-kuning mapesengan Begawan Kanwa. Nggih. Ané madaja mapesengan Begawan Nawa Ruci. Énten. Ané Né selem-selem niki, selem-selem. Selem padang, jelas. Mantap. Ngayah nyenduk niki semeton sareng sami. Mugi rahayu. Nyala, nyala. Mahadewa, Dewa Sang Wawu Prapta, Awu Tata Sarwa. Awang tu makan. Keren, Bapak. Waduh. Iya, marep Pak Wikan. Mula curian ke cang tebuk nyamuk, keren, oh, tebuk sing tebuk apa? Oh, ini mau tinggi, marep kena gitu. Kulit tuh, kena baju tuh. Nyén, nyén, tuh yakin Dewa, nyén. Matur yang ini, sida dalem, sida karya. Dewa Sang Sumiring. Bawa, kan, jangan. Ya, rauh mriki mangkin malih, ya, mangkin nunas ring Ratu. Wénten tiang pedas tan dumun, ketemu lakon sing kenal. Sing tawang mangkin tiang nunas sira ragané. Tapi punika tugas iriki. Menawa kita tan purun kaya iki, mana sing Déwa, déwa, sang busana sarwa selem. Pang déwa nawang, titiang sing jadeleng, Brahmana Dalem Sida Karya. Ané ngawa wenang, ané ngemit, yadnya wénten jagat. Duh, Déwa, Déwa Sang Brahmana Sida. Déwa Sang Brahmana Sida. Ulun prasama saking Utara. Saking jagat Kaja, Utara. Sok, Kaja, Kaja. Maka jagadira Hyang Wisnu. Wisnu, Hyang Wisnu niki mriki. Awan sira Hyang Wisnu, Manangun swaraja karya, karya nendang linggih, mapurusan agung, madasar tawur agung. Mangkin ulun kina ring Betara Wisnu, wastu sida ingaturang pala tunggal, pala gantung, pala uja, sarwa sari, ulang sarwa ina, mangkin pamitra sami. Om Juga Wijayadi, Jung Dewa, Begawan Janaka, Muang Balalawadan Hyang Wisnu, makadi Buddha Karuna. Sira Hyang Wisnu juga mangastutiaken wastu sida karya ingkang. Nah, titiang puniki saking jagat Utara, Kaja. Pinaka jarakan Ida, titiang Ida Betara Wisnu. Babakan tiang asil-asil upul-upul ring jagat Kaja. Jumah Kaja. Di gunung. Pasti Kaja, gunung, Bang. Jirada, kurlada. Nah, makejang. Itu lantasan sabi mati ring ulam, ulam bé nika. Ulam bé, bé nika kina pada. Nggih, sabi sampun jangkep, Widyadara sira. Widyadara. Wah. Widyadari. Widyadari, Widyadari, sabi. Ya, Widyadari. Nggih. Sing nawang Widyadara. Nggih. Wénten sané jagi katur. Mamargi mangkin ke surya niang Mangku Désa. Dudosan icén taler galah bedik niki Rejang Giri Putri Manca Warna jagi pacang ngranjing niki maidar. Bahasa sesayuk. Ring ayun Siwa Guru, ring ayun Ratu Sakti, punika sami ayah kandung. Sing hilang, sing luput sajin manusan Paduka Betara. Ayo Paduka Betara Manggarai. Niki ana wija kuning pinaka pamuka. Enak amat, amat saling merkesal. Om Namo Siwaya, Namo Buddhaya, Namo Siwaya, Sarwa Sastra Suksma Sidi, Om Saraswati, Namo Sidi, Namo Swaha, Sarwa Karya Sudi, Namo Swaha, Om Namo Siwa, Buddha Karya Ganapati, Namo Om Pasang Purwa. Om Swaha, Namo Swaha.